Туэ Дэри ёросысь Пыт-Шанка гуртысь выль школа ӧсъёссэ усьтыны кулэ вал ини, но лэсьтӥськон ужъёс йылпумъяськемын ӧвӧл. Кыкетӥ арзэ ини выль юртэз пукто. Бюджетысь коньдон тырмымтэен ужъёс ӝегатскыса мынӥзы. Куинь этажъем школа 800 интылы чакламын. Туннэ быдэсак дась юртлэн инъетэз, озьы ик йылаз-пумаз вуттэмын стадион но. Спортплощадка нимысьтыз небыт газонэн но резинаен шобыртэмын, пуктэмын тренажёръёс. Та дыре лэсьтӥськисьёс школа борддоръёсты ӝуто. Туэ та юртэз йылаз-пумаз вуттыны элькун бюджетысь ватсаса коньдон висъязы, со сярысь веразы элькун кивалтӥсьёс. Пыт-Шанка гурт пичи ӧвӧл, арысь аре татын выль юртъёс ӝуто, улӥсьёслэн лыдзы но йылэ. Уноез соос пӧлысь школаын дышетскись пиналъёсын егит семьяос луо. Пыт-Шанкаысь 430 нылпиосты туннэ Дэри черкогуртысь школае дышетскыны автобусэн нулло. Али школаын дышетске 77 классын 1800-лэсь трос нылпиос. Со нормалэсь туж трослы бадӟым, нормая 800 гинэ та школаын дышетскыны кулэ нылпиос. Соин ик уг тырмы инты сиськон интыен но, дӥсяськон, кылиськон интыен но. Внеурочной уж нуны школа туж шугъяське, ваньмызлы инты шедьтоно. Дэри школаын инты тырмымтэен дышетскон кык сменаен радъяське. Соин ик Пыт-Шанкаын выль школа та югдурез тупатоз. Туннэ ёрос администрациын нылпиосты люкон бордын но выль ӧнерчиосты утчан бордын ужало. Если мы в Пытчанках школу открываем, то у нас часть коллектива, у нас есть понимание, какие населённые пункты перейдут. Точно так же у нас есть понимание по коллективу, потому что это у нас будет разделение коллектива. Школа у нас уже над этим вопросом работает. В Пытчановской школе будут работать и учителя, те, которые сейчас в Завьяловской школе работают. Будут, безусловно, и новые учителя, как в Завьяловской школе, так и в Пытчановской школе. Ӧнерчиосъя шугъяськонъёс уз луэ, мылкыд карисьёс трос, верало ёрос администрациын. Озьы ик Дэри ёросын Ягул черкогуртын но выль школа ӝутон ужъёс азьланьтӥсько. Чакламъя, выль юртъёс вуоно арын усьтӥськозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».